Bentar aja ya Bu. Iya benar. Ibu jadi saya ya. Baik Bu, di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam dan duduk efektif untuk membantu Ibu mengeluarkan sekret atau lendir Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, saya akan menyiapkan alatnya dulu ya Bu. Ibu bisa duduk. Saya pasang tepatnya dulu ya Bu. Bu, nanti silakan ikutin dari saya ya. Mulai. Nanti napas dari 3 kali dari hidung. Yang pertama, yang kedua juga dari hidung, yang ketiga nanti ditahan dulu baru dikeluarkan dari mulut. Baik, ikuti saya. Tahan diikuti, keluarkan dari mulut. Silakan. Napas lagi Bu. Seperti tadi ya Bu. Mulai. Tahan diikuti, keluarkan dari mulut. Bu bisa duduk untuk makan minumnya. Baik, ini sudah selesai Bu. Ini saya ambil Bu. Jadi itu bisa dari kembali. Dan ini tes selesai Bu. Apabila nanti ada ketentuan, nanti bisa hubungi saya di ruang rawat. Nanti sekitar jam itu saya akan hubungi ke sini lagi untuk